no yog tus nyuj dub thiab kub zoo kawg kiag li ntawd na. Kub ces zoo tiag tiag li, phab nyuj nrab no kub zoo npaum nkaus li qhov peb pom no, ces zoo tiag tiag li thiab na. Kub yog tus kub txha tawv tawv ntawd na. Yog tus nyuj loj kawg nkaus li thiab nyob rau sab tam sim no. Txaij pliaj tshwm tom ko tw na no. Zoo nraug tiag tiag li. Muab phav me ntsis saum ntsis kub lawm, muab luaj looj looj me ntsis saum kub ntev tsawv thiab na. Saib seb ib pliag nrau cas lawm, cov no nyuj txawj kub na, ces los zoo kawg kiag li thiab ntag na. Ces zoo mus nkaus li qhov peb pom no, yog cov txawj txawj tsheb ntag na. Ces zoo tsis tiag li ua cov heev na. Ces zoo tiag tiag na, kub zoo kawg kiag li thiab. Kub zoo kawg kiag li lauj, ces zoo tiag tiag li. Ces zoo tiag tiag, kub los zoo tiag tiag. Qhov muag zoo tiag tiag no. Ces zoo tshaj plaws li, muab cab pais tom plaws tiaj ces thaij tsis tshua zoo pes tsawg na, thaij caum xwb ces. Hnyav kawg kiag, 370, nyob luag 400. Caj dab zoo tiag tiag li. Seb pliag nrau cas lawm, cov no yeej txawj kub. Yog nrau lawm muaj qhov zoo saib na. Ko tes ko taw los pham kawg kiag li thiab no na. Tseem cab tuaj ncig hauv tshav no na ib pliag. Zoj no xwb ces yuav muab tso nrau rau peb sawv daws saib. Nyuj tuaj coob kawg kiag na hnub no na. Hnub no kuj yog lawv ua me ntsis plig hauv no thiab thiaj caw tag nrho cov nyuj txawj kub cov nyuj loj tuaj nrau rau peb sawv daws saib na. Ib pliag yog nrau li cas mas mam li thaij rau peb sawv daws saib na. Khav sib nraus kawg kiag li ntag. Cab pem rau puag tom ntug tshav no thiab. Caum ib caum nyuj thaij tsis tshua zoo pes tsawg li. Lawv tseem pheej muab cab ncig ces thaij caum nyuj ces thaij tsis tshua zoo pes tsawg lawm ib pliag. Nrau cas mas tsom zoo rau peb sawv daws saib na. Tus nyuj ces zoo thiab kub zoo kawg kiag li. Tus kub ntev ib dos thiab ib noos kiag na. Ho lub tso 1 mev 10 na tus no na. Qhov ntev tej zaum tuaj caum kiag ntag na. Qhov siab mev 20. Ib tug ntsuag nyuj loj thiab kub zoo kawg kiag li ntag na. Tsis txawj puab ciab ces twb puab zoo tsis cuag. Yuav cab coj mus nce saum tsheb lawm na. Lub yim niam qab ntsos nyob kiag ib dos thiab peb nti niam qab ntsos. Lub yim pob pliaj nyob ntau plaws puag saum khib kub kiag. Ua tshuav kiag ntsos cog ntag na tus no. Ko tw los luv no xwb, noob qes tig kiag rau tom qhov quav no thiab. Ces zoo tag zog poob qau me aiv xwb. Loj lawm caum yus, yus me aiv yus khiav tsis yeej lauj. Tias cov niag me luaj ua heev luaj li, saib saib puas muaj noob qes. Tej ko taw no pham kawg kiag li thiab. Hav koj no. Coj peb los saib no xwb na. Saib na, rov qab los saib npaum faj dua. Hnub ntawd muab tso nrau ces nrau nqa zoo ntawd ces hle kub na. Tiam sis mas tsis ua cas lawm. Yeej tsis pom qab tu siab lawm, nrau nqa zoo dhau heev. Kub thib peb ntawd nrau raug me zog lawm. Nrau raug pais ib theem tes ntau hub nws muab kwv ces siv zog ntswj heev ces kub hle no na. Hle sab laug na, tshuav sab xis na. Tseem cia kom tus kub mos hauv no laus mam li rov qab nrau dua rau peb sawv daws saib na. Tus nyuj no kha nrau hauv npias los na, yeej tas li xwb na, thiab raug muaj ceem tshaj plaws li. Nws pha ces yeej tsis muaj tus nrau laib li lawm hnub ntawd. Thiaj li txim siab muab tso nrau tus loj loj, lawv tus loj loj dua nws ces nws muab kwv ntau kub heev ces kwv peb kub kiag kub thib peb ces mam hle na. Lawv tus hnyav tshaj tus no thiab, thiab lawv tus nyuj laus. Tus no nyuj mos, no 5 xyoos nyuj kiag xwb lawm no. Tus no yuav sab mus cab los na. Khav tas zog li ntag. Nyob tau yuag tsis zoo. Lau, aub no pub tsis txaus es lau.